jumpa lagi teman-teman. Sebelum kalian nonton video ini, di-subscribe dulu ya dan di-like videonya. Terima kasih. Seperti biasa, kita akan mencari mainan di dalam tumpukan rumput metalik ini. Di dalam ini banyak mainan loh teman-teman. Kira-kira kita ketemu mainan apa ya hari ini? Ayo teman-teman, ayo kita mulai mencari mainan. Kita raba-raba dulu ya. Wah, ini udah ketemu teman-teman. Wah, ini warna pink. Apa ya? Wah, ini gerobak es krim teman-teman. Pasti ada banyak es krim di dalam tumpukan rumput ini teman-teman. Oke, lanjut kita cari lagi. Yuhu, ada lagi teman-teman. Kira-kira ini apa ya teman-teman? Wah, ini dia tempat es krimnya teman-teman. Warna putih. Wah, yuhu. Wah, teman-teman, ini ada lampunya. Bagus sekali teman-teman. Ada lampu kelap-kelipnya. Dan juga, wah, ada suara musiknya teman-teman. Jual es krim 2000. Hahaha, tapi belum ada es krimnya teman-teman. Kita cari es krimnya dulu ya. Ayo, aku udah gak sabaran pengen jualan es krim. Yuhu, kita menemukan apa ya? Wah, ini gelas es krim teman-teman. Ini gelas es krim. Kita susun dulu di sini di gerobak es krimnya. Kita ketemu apa lagi teman-teman? Wah, ini es krim rasa vanila teman-teman, warna putih. Ayo raba-raba lagi. Wah, ada warna biru teman-teman. Ini apa ya? Wah, ini sendok es krim. Lanjut teman-teman, kita cari yang lainnya lagi. Wah, ketemu lagi. Ini dia. Wah, es krimnya ada 2 teman-teman. Ada es krim rasa blueberry dan juga ada es krim. Ini es krimnya mana teman-teman? Wah, ayo lanjut kita cari lagi. Yuhu, ketemu permen. Wah, kita taruh dulu ya. Wah, ada lagi teman-teman. Permen bentuk love. Yuhu, ada es krim warna pink. Ini pasti es krim rasa strawberry.
siap-siap jualan ini teman-teman, karena sudah lengkap. Wah, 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 kita ketemu lollipop juga teman-teman. Yuhu, sudah lengkap teman-teman. Kita sudah siap-siap jualan. Jualan es krim-es-kriman. Hayo, siapa yang suka es krim? Pasti semua suka es krim kan? Hayo dibeli es krimnya. Ini murah, harganya cuma 2.000 teman-teman. Yuhu. Lanjut di video selanjutnya ya teman-teman. Hari ini kita sudah selesai mencari mainan es krim di dalam tumpukan rumput metalik ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa di subscribe dan di like. Oke teman-teman, kita akan mencari mainan di dalam tumpukan rumput metalik ini. Kira-kira ini mainan apa ya teman-teman? Wah, wah, wah. Ini udah kelihatan ada warna merah. Kira-kira ini apa ya teman-teman? Wah, wah, wah. Ini boneka teman-teman. Boneka apa ya? Ada yang tahu ini boneka apa? Ini boneka kuda poni. Kuda poni warna merah. Lanjut ya teman-teman, kita cari mainan lagi. Kira-kira kita ketemu mainan apa ya? Ini rasanya empuk. Kira-kira ini apa ya? Sepertinya boneka teman-teman. Boneka. Wah, wah, wah. Wadidaw, ini boneka boba teman-teman. Boneka boba warna kuning. Boneka boba mini teman-teman. Cantik sekali ya. Oke, kita simpan dulu bonekanya. Lanjut kita cari mainan lain. Lanjut kita mencari mainan. Ini apa lagi ya? Ini boneka lagi teman-teman. Yeay, kita dapat boneka lagi. Boneka beruang. Wah, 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 ada tulisannya teman-teman. I love you. Boneka beruangnya cantik sekali ya. Mainan selanjutnya, kira-kira ini apa ya teman-teman? Ayo kita buka dulu. Kita raba-raba dulu. Kira-kira ini mainan apa teman-teman? Wah, wah, wah. Ada bola teman-teman. Bola mini warna pink. Yuhu, kita sudah dapat mainan banyak teman-teman. Lanjut kita cari lagi ya. Sepertinya masih banyak mainan. Kita raba-raba. Ini apa lagi teman-teman? Wah, wah, wow. Dapat bola warna merah. Yuhu.
Kita ketemu mainan lagi teman-teman. Ini apa ya? Wah, wah, wow, sudah kelihatan sedikit. Ini apa? Ah, ada mata, ada hidung teman-teman, ada mulutnya. Ini apa ya teman-teman? Wah, wah, wow. Yuhu, kita dapat boneka bayi. Boneka bayi lagi pegang susu teman-teman. Cantik sekali ya. Oke, oke, oke. Lanjut kita cari mainan lagi. Dapat mainan apa lagi ya teman-teman? Ini rasanya empuk teman-teman. Sepertinya boneka. Tapi boneka apa ya? Ada yang bisa tebak ini boneka apa? Wah, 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 wadidaw. Boneka boba lagi teman-teman. Warna kuning. Ayo, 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 kita cari mainan lagi. Dapat bola, yuhu. Kita sudah punya bola banyak teman-teman. Ini warna oranye. Lanjut teman-teman, kita cari mainan lagi. Kira-kira ini mainan apa ya? Wah, wah, wow, yuhu. Kita dapat pop-it teman-teman. Pop-itnya berbentuk love atau hati. Senang sekali ya. Ayo kita mainkan pop-itnya. Yuhu. Selanjutnya kita ketemu mainan apa lagi teman-teman? Ini apa ya teman-teman? Kira-kira ada yang bisa tebak ini apa? Wah, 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 kita dapat pop-it lagi. Pop-it bentuk kuda poni. Lanjut kita cari lagi. Wah, wah, wow, sepertinya ini sama ya dengan yang tadi. Ini pop-it. Pop-it bentuk kuda poni teman-teman. Yuhu, lanjut ya teman-teman. Ini kira-kira mainan apa lagi? Wah, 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 wadidaw. Ini bola teman-teman. Wah, bola. Di dalamnya ada gambar kuda poni teman-teman. Ini bolanya bisa nyala teman-teman. Kita ketok-ketok ya. Ini ya langsung ada lampu-lampunya. Wah, wah, wah. Cantik sekali bukan? Yuhu, dapat mainan lagi. Wah, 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 wadidaw. Ini kuda poni lagi teman-teman. Kita menemukan banyak bentuk kuda poni teman-teman. Ada pop-it kuda poni, ada boneka kuda poni. Wah, wah, wah. Yuhu teman-teman, ini dia mainan yang kita dapat hari ini. Banyak ya. Ini ada boneka bayi, ada bola, ada pop-it, ada bola lagi, ada boneka kuda poni, ada boneka boba, dan masih banyak lagi. Sampai ketemu di video selanjutnya. Jangan lupa di subscribe ya teman-teman. Hai, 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 jumpa lagi. Yuhu. Kita akan mencari mainan ya teman-teman. Seperti biasa kita akan mencari mainan di dalam tumpukan rumput metalik ini. Di sini banyak mainan loh teman-teman.
Sebelum teman-teman lanjut nonton video ini, jangan lupa di subscribe dulu ya, dan di like. Terima kasih. Ayo kita mulai mencari mainan teman-teman. Kira-kira ini mainan apa ya? Wah, ini udah berat banget. Ini mainan apa ya teman-teman? Wah, wadidaw. Ternyata ini setrika, mainan setrika. Setrikaan baju. Warnanya warna hijau ya teman-teman. Mainan yang sudah kita dapat ini kita taruh di keranjang dulu ya teman-teman. Lanjut kita cari mainan lagi. Kita cari-cari, kira-kira kita ketemu mainan apa lagi ya teman-teman. Ini wah, ini apa teman-teman? Wah, ada kepala. Ini kepala apa ya? Wah, ini kepala bayi teman-teman. Ini mainan boneka bayi. Boneka bayinya lucu sekali ya teman-teman. Oke, kita simpan lagi di keranjang. Lanjut kita cari mainan lagi. Kira-kira kita ketemu mainan apa lagi ya teman-teman? Yuhu, kita ketemu lagi. Ketemu mainan lagi. Ini mainan tas dokter-dokteran. Ini tas dokter teman-teman. Di dalamnya pasti ada obat-obatan dan peralatan dokter teman-teman. Kita simpan lagi ya. Lanjut kita cari mainan lagi. Ini sepertinya empuk teman-teman. Kira-kira mainan apa ya? Kita keluarin dulu dari rumput metaliknya ini ya teman-teman. Wah, wadidaw. Ternyata ini boneka. Boneka apa teman-teman? Ada yang tahu nggak ini boneka apa? Ini boneka badak. Ini boneka badak ya teman-teman. Yuhu, kita ketemu mainan lagi. Kira-kira ini mainan apa teman-teman? Ayo kita keluarin rumput metaliknya. Wah, wadidaw. Ternyata ini pop-it teman-teman. Ada yang punya pop-it kuda poni? Pasti sudah punya kan ya? Ini pop-it bentuk kuda poni teman-teman. Cantik sekali. Yuhu, kita ketemu mainan apa lagi teman-teman? Ini Ruby. Ini mainan Ruby teman-teman. Yuhu, dapat mainan lagi. Ini warna hijau teman-teman. Ada kepalanya. Apa ya? Wah. Ini mainan apa teman-teman? Oh. Ternyata ini mainan gajah teman-teman. Tapi gajah tak berkuping. Hahaha. Ini gajahnya lagi pegang mic. Sepertinya gajahnya habis nyanyi teman-teman. Habis bernyanyi. Dan boneka gajah ini bisa jalan teman-teman. Kalau tali yang di buntutnya ini ditarik ke belakang, ditarik panjang, terus dilepas, dia akan jalan. Yuhu, kita ketemu mainan lagi. Kira-kira ini mainan apa ya? Wah, ada rodanya teman-teman. Kira-kira mainan apa ya? Oh, ini kereta atau gerobak dorong es krim teman-teman. Wah, cantik sekali, warnanya pink atau merah muda teman-teman. Yuhu, kita ketemu mainan lagi teman-teman. Ini mainan bando untuk merapihkan rambut teman-teman.
Lanjut, kita ambil mainan selanjutnya teman-teman. Ini apa ya? Gede banget teman-teman. Wah, wah, wah. Wah, wah, wah. Kita ketemu lagi. Ketemu tas dokter teman-teman. Kalau tadi kita ketemu yang kecilnya, sekarang kita ketemu tas dokter yang gede teman-teman. Ini warna biru. Di dalamnya peralatan dokter. Wah, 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 teman-teman, ternyata ada lollipop teman-teman. Ini lollipop mini. Wah, ternyata masih ada permen lagi teman-teman. Ada 2 lagi ya. Ini warna apa ya? Warna kuning. Kita cari mainan lagi teman-teman. Mainan apa ya? Wah, wah, wah. Wadidaw. Ternyata kita ketemu boneka kucing teman-teman. Boneka kucing ini warnanya pink. Yuhu, kita lanjut cari lagi. Ini apa ya? Wah, ini es krim teman-teman. Es krim rasa stroberi. Yuhu, kita cari lagi teman-teman. Kita ketemu apa ya? Wah, wah, wah. Ini besar sekali teman-teman. Ini celengan. Celengan bentuk ATM teman-teman. Ini cantik sekali ya. Gambarnya Hello Kitty. Yuhu teman-teman, kita dapat mainan banyak hari ini. Ada boneka kucing, tas dokter, ada pop-it bentuk kuda poni, ada Ruby dan lain sebagainya. Wah, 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 kita punya mainan banyak teman-teman. Sampai jumpa di video selanjutnya ya teman-teman.